Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ҫӗнӗ кун пуҫланчӗ, ҫут тӗнче вӑранчӗ, тутлӑ ыйхӑран карӑна-карӑна. Ҫак илемлӗ тепӗр Турӑ парнеленӗ куна кӗтсе илетпӗр. Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Пурне те, пурне те ырӑ ир пултӑрччӗ. Тулли кӑмӑлпа, хавас кӑмӑлпа Ир пулсан кӑларӑма эсир хапӑл тусах йышӑнасса шанатӑп. Эфирта эпӗ Мария Самделова. Уҫӑ эфирта сирӗнпе эпир чуна уҫса калаҫӑпӑр, паянхи уявсем пирки сӳтсе явӑпӑр, ҫӗнӗ эрнене пуҫлӑпӑр. Ҫавӑн пекех хисеплӗ телекуравҫӑсем хамӑр тӗпел хӑнипе те чуна уҫса калаҫӑпӑр. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир ҫак эрнене тата ҫӗнӗ куна кӗтсе илетӗр-ши? Ман шутпа, пирӗн телекуравҫӑсен кӑмӑл-туйӑмӗ яланах хавас та лайӑх. Ҫапла пултӑрччӗ те ӗмӗр-ӗмӗрех. Ҫӗнӗ кун, ҫӗнӗ эрне сире лайӑх, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелетӗрччӗ. Ҫак кӑмӑл-туйӑма эпӗ те парнелеме васкатӑп кашни телекуравҫӑсене. Ҫавӑнпа та аса илтерсе хӑваратӑп, Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сайтри ушкӑнӗнче эсир юлашки ҫыру айӗнче ӑшӑ салам сӑмахӗсене юратнӑ ҫынсем патне вӗҫтерме пултаратӑр. Палӑртса тата асӑрхаттарса хӑварас килет, ӑшӑ салам сӑмахӗсене кӗскен вӗҫтермелле. Мӗншӗн тесессӗн хӑвӑрах ӑнланатӑр пулӗ, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ир пулсан кӑларӑмра эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ темӑна ҫивӗччӗн сӳтсе явӑпӑр та чуна уҫса калаҫӑпӑр, илемлӗ юрӑсем пӑхса киленӗпӗр. Ҫавӑнпа та шел пулин те вӑрӑм саламсене вӗҫтерме майӗсем ҫукрах. Ҫапах та эсир ӑнланасса, шанасса туятӑп тата пӗлетӗп. Ҫавӑнпа та сирӗн ӑшӑ саламӑрсене тем пекех кӗтетӗп. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче. Эпӗ пӗлетӗп, эсир те ир-ирех хаваслӑ юрӑ кӗтетӗр. Ҫавӑнпа та кӗтсе илер сире валли илемлӗ юрӑ эфирта. Хӗвел анатчӗ, каччӑ ҫул тытатчӗ, кӳршӗ яла хирпеле ҫуран. Унта хӗпӗртетчӗ, савни кӗтетчӗ, куҫ илмесӗрех хӗр кантӑкран. Урамра сасартӑк. сасси юрӑпа Ольга Лукова пулчӗ пирӗн тӗпелте. Салакайӑк сасси евӗрех хисеплӗ телекуравҫӑсем сирӗн ҫемьесенче ача-пӑча сасси нихӑҫан та ан татӑлтӑрччӗ, яланах янӑраса тӑтӑрччӗ. Унсӑр пуҫне тата кашни ире сирӗн ача-пӑча сассинчен пуҫламалла пултӑрччӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек сасӑ вӑл асамлӑ сас пек туйӑнать мана темӗнле вӑй-хӑват парать ҫӗнӗ эрнене пуҫлама та, ҫӗнӗ куна кӗтсе илме те. Ача-пӑча сасси ӗмӗр-ӗмӗр сирӗн ҫемьешӗн кӗтнӗ сас пултӑрччӗ ӗмӗр-ӗмӗр сирӗн ҫемьере вӑл янӑратӑрччӗ нихӑҫан та ан йӑлӑхтартӑрччӗ. Ҫӗнӗ ире пуҫлатпӑр, ҫӗнӗ эрнене ҫирӗппӗн утас ярса пусатпӑр. Ҫак эрне пирӗншӗн ӑнӑҫлӑ пултӑрччӗ. Ҫак эрне пирӗншӗн тухӑҫлӑ пултӑрччӗ. Ӗмӗтлӗ ҫын ҫунатлӑ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ эрнене кӗнӗ май ума тӗллевсем, ӗмӗтсем лартни ҫав тери кирлӗ. Нумай чухне пултаруллӑ ҫынсем уйрӑммӑнах хӑйсен ӗмӗчӗсене ҫак эрнере, ҫак кун тумалли ӗҫӗсене ятарлӑ шурӑ хут ҫине хуратса ҫыраҫҫӗ те пурнӑҫласа пырсассӑн вара унта ҫав тери ятарлӑ паллӑ лартаҫҫӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем ытларах ӗҫ туса ӗлкӗрес тесессӗн, нумайрах ӗмӗте кун ҫути кӑтартас тесессӗн, тен, сирӗн те ҫакӑн пек туса пӑхсассӑн лайӑх пулӗ. Ҫакна эпӗ шутласа кӑларман, ҫакна тӗрлӗ психологсем, тӗрлӗ тӗпчевҫӗсем палӑртаҫҫӗ. Чӑнласах та ӗҫ кун пек тусассӑн, хут ҫине ҫырса пырсассӑн ӑнӑҫлӑрах тата хӑвӑртрах пурнӑҫа кӗрет теҫҫӗ. Ҫапла пултӑрччӗ те, ума лартнӑ тӗллевӗн пурнӑҫланни кӑмӑллӑ, пурнӑҫланни ӗмӗтлӗ, пурнӑҫланни ҫав тери илемлӗ тата лайӑх. Ҫавӑнпа та ӑнӑҫу сунатӑп, Турӑ пулӑшса пытӑрччӗ сире кашни ӗҫрех. Ҫавӑн пекех нумай телекуравҫӑ эпӗ шансах тӑратӑп, ҫӑлтӑрсен ҫулне ӗненеҫҫӗ тата шанаҫҫӗ. Мӗн сӑнаҫҫӗ-ши паян пире ҫӳлти ҫӑлтӑрсем? Итлесе пӑхар-ха. Такасене ҫак кун таврари ҫынсен сӗнӗвӗсем тарӑхтарӗҫ, хӑйсем тӗллӗн пурнӑҫланӑ ӗҫсем вара хавхалану кӳрӗҫ. Вӑкӑрсем, асра тытӑр, ӑнӑҫу ҫӗнсе илес тесессӗн пуҫа чылай ватма кирлӗ мар, кирек мӗнле ӗҫе пурнӑҫлас тесен те ансат мелсемпе усӑ курӑр. Йӗкӗрешсем, ҫак кун эсир чи йывӑр ыйтусене ҫӑмӑллӑнах татса паратӑр. Раксем, ыттисене хӑвӑрӑн ҫивӗч ӑс-тӑнпа тӗлӗнтеретӗр, пурне те хӑвӑр майлӑ ҫавӑрма пултаратӑр. Арӑслансем, кил-ҫурта илем кӗртес шухӑшсем пуҫра чылай явӑнӗҫ, анчах та пурне те пурнӑҫа кӗртесси иккӗлентерет. Хӗрсем, ҫак кун пуҫра ҫуралнӑ шухӑшсене тӳрех пурнӑҫа кӗртес кӑмӑл ҫуралӗ, анчах та ан васкӑр, вӑхӑт иртсен эсир е вӗсем улшӑнма пултарӗҫ. Тарасасем, енчӗке хулӑнлатасси пирки нумай шухӑшлатӑр, анчах та мӗн пур шухӑша пурнӑҫа тӳрех кӗртме май килмӗ. Скорпионсем, кирек мӗнле ӗҫе те эсир ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫлатӑр, ӑнӑҫу ҫак кун сирӗн алӑра. Ухӑҫӑсен кун пысӑк улшӑнусемсӗр иртсе кайӗ, кун хӑй еккипе пырӗ. Тукачакисем, ыттисене критиклеме пӑхатӑр, лӑпкӑрах пулӑр, хӑвӑр шухӑша ыттисене тӳрремӗн пӗлтерни йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерме пултарӗ. Шыв тӑкансем, чылай шухӑша пурнӑҫа кӗртес килӗ, анчах та вӑхӑт ҫителӗксӗр пулӗ. Ан кулянӑр, ҫитес вӑхӑтра вӗсене пурнӑҫлатӑрах. Пулӑсем, ҫак кун мӗнле те пулин усӑллӑ ӗҫ пурнӑҫлама тӑрӑшӑр, вӑл сирӗн кӑмӑл-туйӑма та ырӑ витӗм кӳрӗ. Ҫӗнӗ куна манпа пӗрле пуҫлама ыйтатӑп пулсассӑн, паянхи кун пулса иртекен пӗлтерӗшлӗ пулӑмсемпе те паллаштарас килет сире. Ҫавӑн пекех ҫак шутра эпӗ паянхи уявсене те асӑнса хӑварасшӑн. Илемлӗ кун сунатӑп сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ахальтен мар, ахальтен мар паян халӑхсем хушшинче илем кунӗ шутланать. Ҫапах та эпир пӗлетпӗр, хисеплӗ телекуравҫӑсем илеме эпир сӑн-пит илемӗпе кӑна виҫместпӗр. Ҫапла вӗт, чун тасалӑхӗпе, чун пуянлӑхӗпе виҫсессӗн пиртен сатур та маттур ҫынсем пулмӗҫ те ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере. Илем пирки сӑмаха пуҫарас пулсассӑн тӗлӗнмелле пуян сӑмах вӑл. Мӗне кӑна илемлӗ теме пулмасть ҫапла вӗт. Ҫынна та, тумтире те, ӗҫе те тата ытти нумай-нумай япалана. Ҫапах та илем тесессӗн чи пӗрремӗш куҫ умне сӑн-пит илемӗ тухать. Илем конкурсӗ пирки те каласа хӑварас килет ҫак самантра. Сӑмахран, Истори пулӑмӗнчи пӗрремӗш илем конкурсӗ 1888 ҫулта авӑн уйӑхӗнче Бельги ҫӗршывӗнче пулса иртнӗ. Ҫавӑн пекрех апла пулсассӑн паянхи кун та ҫак илем конкурсӗсене тӗрлӗ ҫӗрте ирттереҫҫӗ. Сӑмахран, Чӑваш Енре те илем конкурсӗсене ирттересси ҫав тери ҫӳллӗ шайра тӑрать. Палӑртса хӑварас килет, пирӗн ентешӗмӗр Пӗлтӗр Раҫҫей мисӗ конкурсра ҫӗнтерчӗ. Пултаруллӑ Юлия Поличихина пирки хисеплӗ телекуравҫӑсем эсир илтмен мар пулӗ. Ҫакӑ тепӗр хутчен ҫирӗплетсе парать ӗнтӗ вӑл чӑваш хӗрӗсем чи илемлисем пулнине ҫапла вӗт. Илем кунӗ ячӗпе тепӗр хутчен сире пурне те саламлатӑп. Пурнӑҫра сирӗн пӗтӗмпех илемлӗ пултӑрччӗ. Кил-ҫуртра та, картишӗнче те, ҫемьере те, тумтир енчен те, ачасем енчен те, сӑн-пит енчен те илем ӑшӗнче пурнӑҫа ирттерни вӑл ҫав тери лайӑх тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑн пекех паян хӑйсен професси уявне Раҫҫейре дизайнерсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир вӗсене те саламлатпӑр, вӗсен те хӑйне евӗрлӗ ҫав тери кӑткӑс ӗҫ тесе шутлатпӑр. Паллӑ кун тесе ахаль палӑртса хӑвармарӑм. Шӑпах та паян хисеплӗ телекуравҫӑсем авӑн уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче 1828 ҫулта вырӑс ҫыравҫи Лев Толстой ҫут тӗнчене килнӗ. Ахӑртнех, эсир те унӑн кӗнекисемпе паллашнӑ пулӗ-ха. Алла тытса ҫак ылтӑн йӗркесене вуланӑ пулӗ тесе шутлатӑп. Ҫавӑн пекех ҫак кун 1777 ҫулта ҫулҫӳревҫӗ, Китай чӗлхине пӗлекен тухӑҫ тӗпчевҫи, прозӑҫӑ, очеркист, сӑвӑҫӑ Никита Бичурин ҫут тӗнчене килнӗ. Акӑ эппин еплерех паллӑ кун, еплерех хӑйне евӗрлӗ уявсемпе палӑрса тӑрать паянхи кун. Чи кирли, хисеплӗ телекуравҫӑсем кашни ҫӗнӗ кун сирӗншӗн хӑйне евӗрлӗ пултӑрччӗ. Асамлӑ, нихҫан та асран тухми пулӑмсемпе асра юлтӑрччӗ. Ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп. Тепӗр хутчен ир пулсан кӑларӑмра юрӑ-кӗвӗ тӗнчине путма йыхравлатӑп. Яланхи пекех хӗвелпе кӗмӗл уйӑх улшӑнать. Пурнӑҫ хӑйӗн йӗркипе малаллах ав тӑсӑлать. Ир пулсан салам ярса вӑратать пире автан. Ерипен ҫеҫ васкаса вӑхӑтпа утатпӑртан. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар. Манпа леҫесчӗ паянах, килтен киле телей анчах. Темӗн тӗрлӗ пӑтӑрмах тӗл пулатӑн кунсерен. Вӑй илесчӗ тӑтӑшах. Пулӑшасчӗ пӗр-пӗрне, Ыр туни сӑваплӑх теҫ. Вара ӳкӗ ҫӗр ҫине Савӑнӑҫ куҫҫулӗ ҫеҫ. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, Ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар, Манпа леҫесчӗ паянах, Килтен киле телей анчах. Добрый туссем, уяв ячӗпе! Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, Ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар, Манпа леҫесчӗ паянах, Килтен киле телей анчах. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, Ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар, Манпа леҫесчӗ паянах, Килтен киле телей анчах. Илеме курма тата туйма пӗлекен ҫын вӑл чӑн-чӑн асамҫӑ пулӗ. Асамҫӑ юрӑпа Алексей Московский пулчӗ ир пулсан кӑларӑмра. Хисеплӗ телекуравҫӑсем эсир те кашни ир ир пулсан кӑларӑмра асамҫӑ пулма пултаратӑр. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнне ҫывӑх ҫынсене саламласа ятарлӑ ҫыру хӑварсассӑн. Паянхи асамҫӑпа та паллаштарас килет, вӑл Татьяна Артемьева. Татьяна Артемьевӑран килсе ҫитнӗ ӑшӑ салам сӑмахӗсемпе паллаштарма васкатӑп. Ирхи ӑшӑ салам сӑмахӗсене пуҫлатпӑр. Вӑрмар районӗнчи Арапуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан, наци библиотекинче вӑй хуракан хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, хреснаттене Русанов Геннадий Станиславовича сумлӑ ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу, ӗҫченлӗхӳпе маттурлӑху, тӑрӑшулӑху нихӑҫан та ан иксӗлччӗр. Куҫу яланах ҫӑлтӑрла ҫиҫтӗр. Сӑн-питӳнте сар хӗвел шевли вылятӑр. Малашнехи пурнӑҫра юман пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, кӗр мӑнтӑрӗ пек тулӑх пурнӑҫ, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал тата ӑнӑҫу сунатпӑр тесе пӗлтернӗ. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑварпа, кӗрекӳ юратнӑ та хаклӑ тус-тӑванпа тулли пултӑрччӗ. Пысӑк тав сана манӑн хреснатте пулма килӗшнӗшӗн. Саламлаканӗсем Артемьевсен ҫемйи тенӗ. Эпир те хутшӑнатпӑр ҫак ӑшӑ салам ҫумне, ҫавӑн пекех тепӗр хутчен илеме курма тата туйма пӗлекенсене халӑхсем хушшинче Илем кунӗ ячӗпе саламлатпӑр. Илем вӑл чӑваш тӗрринче, илем вӑл чӑваш юрринче. Ҫавӑнпа та тепӗр юрӑ аврӑмне путар-ха. Каҫа юлнӑ куккук сасси, Чарнас ҫук пулях, чарнас ҫук. Эс шутланӑ ҫулсем куккук, Те иртни ман, те пуласси. Ах, чӗремҫӗм, чӗрем ҫунать, Курӑнми ҫулӑмпа ҫунать. Ана вӑт-ха куккук, куккук, Сан сассу мана пулӑшас ҫук. Ах, чӗремҫӗм, чӗрем ҫунать, Курӑнми ҫулӑмпа ҫунать. Ана вӑт-ха куккук, куккук. Сывлӑма ӳкре-ши? Иккен утнӑ сукмак ҫине Юршӑ хӗрӗ мар тухрӗ-ши? Ах, чӗремҫӗм, чӗрем ҫунать, Курӑнми ҫулӑмпа ҫунать. Ана вӑт-ха куккук-куккук, Сан сассу мана пулӑшас ҫук. Ах, чӗремҫӗм, чӗрем ҫунать, Курӑнми ҫулӑмпа ҫунать. Ана вӑт-ха куккук-куккук, Сан сассу мана пулӑшас ҫук. Ку-ку-ку-ку, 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 ку-ку. Итлер куккук сассине, итлер куккук сассине, епле мӗскен авӑтать, епле мӗскен авӑтать. Ах, чӗремҫӗм, чӗрем ҫунать, курӑнми ҫулӑмпа ҫунать. Ана вӑт-ха куккук-куккук, сан сассу мана пулӑшас ҫук. Ах, чӗремҫӗм, чӗрем ҫунать, курӑнми ҫулӑмпа ҫунать. Ана вӑт-ха куккук-куккук, сан сассу мана пулӑшас ҫук. Тепӗр хутчен сывлӑх сунатӑп сире хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта ир пулсан кӑларӑм, кӑларӑма эпӗ, Мария Самделова ертсе пыратӑп. Тинех, тинех вӑхӑт ҫитрӗ хамӑр тӗпел хӑнипе паллаштармашкӑн. Эпӗ палӑртса хӑвартӑм ӗнтӗ, паян халӑхсем хушшинче илем кунӗ. Пирӗн тӗпелте те паян ҫав тери илемлӗ юрӑҫ. Вӑлах юррисемпе те, сӑнӗпе те, ӑсӗпе те ҫав тери илемлӗ. Кӗтсе илсемӗр, пирӗн тӗпелте паян чӑваш халӑх юрӑҫи, пултаруллӑ артистка, филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ, искусствӑсен факультечӗн доценчӗ Августа Васильевна Уляндина. Сывлӑх сунатӑп, Августа Васильевна. Сывлӑх сунатӑп, Мария. Ҫак ире эсир мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа пуҫларӑр? Ир питӗ аван, ҫанталӑкӗ те питӗ аван. Ҫапла ведь ӑшӑ кӑмӑллӑ. Анчах та ир ҫинче тӑрса килмешкӗн ҫавах кӑштах йывӑртарах пулчӗ. Ну, кунта ҫак студине ҫитсе ларнӑ май ман кӑмӑл вара вут пачах та ҫапла улшӑнса карӗ, уҫӑлса карӗ. Ку чи кирли ӑнланмалла ӗнтӗ. Юрӑҫӑн унӑн урӑхла график, вӗсем ҫӗрле ӗҫлеҫҫӗ ҫапла вӗт. Юрӑҫсен тӗрлӗрен график. Эпир те хӑш-пӗр чухне тӑват сехетре те тӑратпӑр, пилӗк сехетре те, пӗррехинче ирхи ҫичӗ сехетре концертра юрлани те пулнӑ пирӗн хамӑн ӗмӗрте тӗрӗссипе каласассӑн. Ҫавӑнпа та пирӗн те график тӗрлӗрен. Эпир хӑнӑхнӑ, эпир салтаксем пекех тетӗп эпӗ. Ҫапла, эпӗ килӗшетӗп. Мӗнлерех пурӑнатӑр, Августа Васильевна? Сирӗн тата ҫав тери пултаруллӑ, куракансен кӑмӑлне каякан ярты ушкӑн пур. Ҫак ушкӑн мӗнле пурӑнать? Ҫуллана мӗнле ирттертӗр? Кӗркуннене мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа кӗтӗр? Пурӑнатпӑр, Мария, пурӑнатпӑр, ӗҫлетпӗр, чупатпӑр, юрлатпӑр. Ҫӗвӗ те хӑвӑрт ҫеҫ иртсе карӗ. Пирӗн каникулсем пӗтрӗҫ ӗнтӗ эпир ҫак ҫу вӑхӑтӗнче кӑштах канса юлтӑмӑр. Халӗ ӗнтӗ сентябрь пуҫланчӗ те, паллах ӗнтӗ, тата эпӗ артистсӑр пуҫне вӗт-ха педагог тейӗпӗр ӗнтӗ, вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ. Ҫавӑнпа та ҫак хальхи сезонра ҫӗнӗ юрӑсем тӑвасшӑн, ушкӑнпа ҫӗнӗ ташӑсем лартасшӑн. Паллах, ӗмӗтсем питӗ пысӑк. Кашни ҫын вӗт-ха хӑйӗн ӗмӗчӗпе пурӑнать. Эпир те вара хамӑрӑн ӗмӗтсемпе пурӑнатпӑр. Питӗ кӑмӑллӑ. Ярды ушкӑн пирки пирӗн телекуравҫӑсене тӗплӗнрех каласа кӑтартӑр-ха. Ах, мӗн каласа кӑтартам-ши? Ман ярды ушкӑна пурте пӗлеҫҫӗ пулин те, каламалли те юлман та пулӗ. Анчах та ӗнтӗ, мӗнле калас та, ярды ушкӑн манӑн хӗрсем ӗнтӗ вӑл, паллах, ман патра вӗренекен хӗрсенчен тытӑнса тӑраҫҫӗ. Ҫак тытӑнса тӑрать ҫак ушкӑн тӗрӗссипе каласассӑн. Ман унта ҫак ушкӑна хӗрсем килеҫҫӗ, каяҫҫӗ. Хӑш-пӗрисемпе уйрӑлма питӗ йывӑр, лайӑх хӗрсене вӗрентсе кӑларатӑн та, туптаса кӑларса яратӑн та, вӗсем вара хӑйсен ҫулӗпе ирӗклӗн тухса каяҫҫӗ. Вара эпӗ вӗсемшӗн питӗ савӑнса юлатӑп. Вӗсем тухса кайнӑ ҫӗре вара тата тепӗр хут ҫӗннисем вӗренме кӗреҫҫӗ. Ҫакнашкал пирӗн ҫапла конвейер ӗнтӗ вӑл тӗрӗссипе каласассӑн фабрика пекех ӗнтӗ е сӗтел-пукан кӑлараҫҫӗ тесе каламалла. Ну, танлаштармалли ҫакнашкал пулчӗ. Эпӗ те ҫапла хӗрсемпе ӗҫлесе, туптаса, майлашӑнса эпир пурӑнатпӑр. Хӑҫан пуҫарса ятӑр ҫак ушкӑна тата мӗншӗн вӑл Ярды ятлӑ? Ушкӑна эпӗ пуҫарса янӑ 2011 ҫулта малтанах манӑн Чӑваш Ен ушкӑн пурччӗ. Тӗрлӗрен формӑсемпе эпӗ ӗҫлесе пӑхнӑ, эп пӗччен те юрланӑ. Мӗншӗн пуҫарса янӑ? Эпӗ питӗ ансамбль юрататӑп. Пӗччен юрланисӗр пуҫне мӗншӗн ансамбль юрататӑп? Унта мӗнле калас та ӗнтӗ нумай сасӑллӑ ансамбль. Ҫав нумай сасӑллӑ янранӑ юрӑсем мана питӗ килӗшеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ушкӑнра темиҫе ҫын пулсассӑн эпир ташлатпӑр. Унта вара тӗрлӗ ӳкерчӗксем пулаҫҫӗ. Костюмӗсемпе ҫапла илемлӗн ҫак юрӑсене эпир тӑрса кӑна юрламастпӑр, эпир вӗсене выляса кӑтартатпӑр. Ҫавӑнпа та ушкӑн тӑвасси вӑл ман яланах тахҫанах чунра пулса, ну и хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ вот ман ярды ушкӑн. Ячӗ ӗнтӗ вӑл паллах ярды, ӑна пурте пӗлеҫҫӗ, пирӗн чемпион велосипед спорчӗпе ӗнтӗ Валерий Ярды пулнине пурте пӗлеҫҫӗ. Пурте шутлаҫҫӗ пулӗ ҫавӑн ячӗпе тесе. Ҫавӑн ячӗпе те пулӗ, анчах та ӗнтӗ пирӗн рат вӑл Ярдысем. Анчах та эпӗ историе вуланӑ тӑрӑхин вӑл Ярды фамили пирки питӗ тӗлӗнмелле тӗпчевҫӗсем ӗҫлесе пӑхса хам та нумай шутланӑ. Анчах та вунулттӑмӗш ӗмӗрте Ярда текен сӑмах чӑн та пур. А мӗне пӗлтерет-ха вӑл? Карта, тутарсен арта, клан теҫҫӗ. Ҫапла ведь. Вара эпир ӑна халь те тӗп-тесех ҫитереймен-ха, те тӗрӗсех, те тӗрӗсех мар, анчах та вӑл чӑн-чӑн чӑвашсен кланӗ пулма та пултарать. Ҫапла, ячӗ ҫапла, тӗлӗнмелле пуян. Тӗлӗнмелле, ҫапла. Ярта, ярды, вот мӗнле калас та, унта вӗт-ха корень сӑмаххин тӗп сӑмахӗ пур-ха та. Ҫавӑнпа та тӗлӗнмелле шухӑшсем кӗреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп вӑл хушаматпа, ҫак ятпа эпӗ питӗ мухтанатӑп тӗрӗссипе каласассӑн. Вот прям тӗрӗссипе каласан вӑтанмасӑрах калас килет мана ун пирки. Ҫапла, питӗ кӑсӑклӑ. Питӗ кӑсӑклӑ. Унсӑр пуҫне тата Августа Васильевна халӗ эпир пултарулӑх ҫулӗ ҫине тӑтӑмӑр ӗнтӗ. Ҫак ансамбль сирӗн ушкӑн чӑнласах та выляса кӑтартать. Кашни хусканӑвӗ хӑйне евӗрлӗ. Тумӗсем тата мӗнле? Юррисем пирки сӑмах та ҫук. Камсемпе ӗҫлетӗр ытларах? Ах, ку ӗҫӗ вӑл питӗ ҫӑмӑлах мар. Вӑл пӑхса ларма ҫеҫ хитре. Ҫапла вӑт тухрӗҫ те юрларӗҫ, авкаланчӗҫ те кӗчӗҫ те карӗҫ Ҫапла тесе. пулмалла та. Ҫапла пулмалла та. Тӗрӗс-тӗрӗс пирӗн сцена хыҫӗнчи ӗҫе никамӑн та курмалла мар. Анчах та ӗнтӗ тӗрлӗ художник-модельерсемпе ӗҫлетпӗр. Эпӗ сцена ҫине ахаль тумпа тухаймастӑп. Пасартан илнӗ ахаль ҫеҫ тумпа эп тухса тӑма пултараймастӑп. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫавах пирӗн ушкӑн чӑн-чӑн чӑваш искусствине кӑтартать. Хӑнасем килеҫҫӗ эпир пата. Тӗрлӗ хӑнасен ахальтен каламаҫҫӗ ӗнтӗ, вот вырӑссем калаҫҫӗ. Искусство – это одежда нации тесе. Чӑвашла куҫарсан мӗнле пулать-ха, Мария? Чӑваш халӑхӑн тумтирне кӑтартмалла. Тумтирӗ те мар ӗнтӗ, ӑш-чикӗ тумтирӗ вӑл искусствӑран пуҫланать-ха та ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та хӑнасем килсессӗн тӳрех пӑхчӑр. Атӑ пушмакӗ еплерех, ҫийӗ-пуҫӗ еплерех, кайран юрри еплерех, хусканӑвӗсем еплерех. Ҫавӑнпа та эпӗ питӗ ҫирӗппӗн ҫак япалана тытса пыратӑп. Май пур таран, ну, мӗнле вӑй ҫитнӗ таран. Эп калама пултараймастӑп, эпир ҫавнашкал та, кун пек те тесе. Пирӗнтен лайӑххи те пур, пирӗнтен япӑххи те пур. Анчах та эпир хамӑр шайра, вот мӗнле те шайра ҫитсе, ҫавах та ҫак искусствӑна, чӑвашӑн искусствине тытса пырас шухӑшсем пур ӗнтӗ. Тӗрӗссипе каласан, эп хама патриот тесе калама та пултаратӑп. Эпӗ чӑн-чӑн чӑваш юррисене юрататӑп, эпӗ вӗсене илемлетӗп, илемлететӗп. Халь ӗнтӗ ҫулсем кайнӑ май ҫамрӑктарах чухне кӑштах ӗнтӗ эпир мӗнле каласа вӗҫетпӗр. Вырӑс сӑмаххипе каласассӑн максимализм тесе каламалла ӗнтӗ. Халӗ кӑштах, тен, философи те хутшӑнса пырать пулин те, пуянлӑхӗ те хутшӑнса пырать. Ҫавӑнпа та пирӗн манӑн юрӑсем кӑштах урӑхланса пыраҫҫӗ. Мана кӑштах тарӑнлӑ шухӑшлӑ юрӑсем килӗшеҫҫӗ. Вот манӑн мӗнле калас та ӗнтӗ, ҫав чӑваш историне вуласассӑн ҫавӑн шухӑшне, кӑмӑлне те ҫав юрӑсем витӗр ман кӑларас килет тӗрӗссипе каласассӑн. Юрӑ кун ҫути куртӑр тесессӗн ҫӑкӑр кӑмакара пӗҫернӗ пекех ҫав тери нумай тар тӑкмалла вӗт-ха. Сӑмаххисем кирлӗ, кӗвви кирлӗ. Хӑвӑрах палӑртса хӑвартӑр, модельер дизайнерсемпе ӗҫлесе кӗпе тумтирӗ пирки калаҫса татӑлмалла. Унсӑр пуҫне тата пит-куҫа та якатмалла, сумлӑн куракан патне тухмалла. Мӗншӗн тесессӗн куракан яланах хак парать. Камсемпе ӗҫлетӗр, Августа Васильевна? Тӗрлӗ хореографсемпе ӗҫлетпӗр. Художник-модельерсене илес пулсассӑн ӗнтӗ манӑн Катя Тонюшкина питӗ паллӑ пирӗн Чӑваш Республикинчи художник-модельер Людмила Шуркина. Эпир вот манӑн икӗ хӗр пӗрчисем те ӗнтӗ вӗсене вӗсем ман, ман чуна туяҫҫӗ, ман юрӑсене туяҫҫӗ. Ҫав костюмсене хатӗрлес умӗн вӗсем мана калаҫҫӗ, хӑвӑн юррисене хӑвӑн юррӑрсене ярса парӑр-ха теҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак пирӗн образа шутласа кӑлармашкӑн вӗсен пире итлес пулать. Эп вара яланах калатӑп, вот мӗнле маттур професси шайӗнче ӗҫлеҫҫӗ, ахаль ҫеҫ тум кӑлармаҫҫӗ тесе. Ҫавӑнпа та професси шайӗнче ӗҫлемешкӗн питӗ ҫӑмӑл мар, питӗ йывӑр тӗрӗссипе каласассӑн. Сӑмаххисене хӑвӑрах ҫыратӑр? Ҫук, эп ҫырма пӗлместӗп. Тӗрӗссипе каласассӑн, вот хӑш-пӗр ҫине калаҫҫӗ. А эсир Хусанра мӗншӗн юрӑсем ҫырмастӑр? Ма композитор? Ну, композитор тесе калама, сӑвӑҫ тесе калама эп пултараймастӑп пачах та. Эпӗ кӑштах тӳрлетме пултаратӑп е улӑштарма пултаратӑп. Ӑна, паллах ӗнтӗ, ыйтса професси шайӗнче ӗҫлекен ҫынсемпе калаҫса. Эпӗ юрӑҫ ҫеҫ. Ну, ытларах ӗнтӗ халӑх юрисем пулнӑ май мана сӑмах сӑмахсене ҫырма кирлӗ мар, тӗрӗссипе каласан, халӑх юрисем пур-ха сӑмаххи те, кӗвви те халӑх веҫех шутласа кӑларнӑ. Ну ӗнтӗ ҫав ӗлӗкхи халӑх юррисене эпир вара, паллах, илемлететпӗр. Илемлететпӗр. Ҫӗнӗ утӑмпа халӗ 21-мӗш ӗмӗр вӗт-ха ӗнтӗ, эпир вӗсене ҫӗнӗлле янраттаратпӑр тӗрӗссипе каласассӑн. Августа Васильевна, мӗнле пуян чунлӑ ҫын вӗт-ха эсир. Мӗн чухлӗ юрӑҫ хӑвӑрт ушкӑнтан кӑларатӑр. Ҫак юрӑҫсем паянхи кун Шупашкарта Чӑваш Енре ҫеҫ мар, пирӗн Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗсенче савӑнтараҫҫӗ хӑйсен пуян та техӗмлӗ сассисемпе. Ҫапла ман патра вӗренсе тухнӑ хӗрсем Шупашкар Республикинче анчах мар, пӗтӗм Раҫҫей йӗри-тавралла. Пӗри ман Мускавра, иккӗн Мускавра, пӗри манӑн Белгородский областьре, тепри Кировра, тепӗр хӗрачи Башкирине карӗ. Вот ман пата вӗренме килеҫҫӗ Башкиринчен те, Тутар Республикинчен те. Мӗншӗн килеҫҫӗ-ха тесе шутлатӑп. Усамин те ҫак чӑн-чӑн чӑвашсем. Эпир чӑваш юррисене вӗренме сирӗн пата килетпӗр тесе калаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ чӑвашла калаҫакан педагог вӗт-ха ӗнтӗ тӗрӗссипе каласассӑн эп чӑн-чӑн чӑваш хӗрарӑмӗ, чӑваш педагогӗ тесе калама та пулать пулӗ. Августа Васильевна, эсир хӑвӑр хӑҫан юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе паллашнӑ-ха? Хӑҫан туйса илтӗр вӑл сирӗн тӗнче пулнине? Мӗн ачаранах пулӗ, калаҫма вӗреннӗренпех пулӗ, ачаранах ӗмӗтленнӗ ҫак искусство енӗпе ӗҫлемешкӗн. Ну, вот паянхи кун эп хама калама пултаратӑп телейлӗ тесе. Мӗншӗн тесессӗн манӑн веҫех пулчӗ пуль тесе шутлатӑп. Эпӗ паянхи кун, мӗнле калас та ӗнтӗ, хамӑн ӗмӗтсене веҫех ҫитернӗ. Вот мана урӑх мӗн кирлӗ-ха ӗнтӗ? Манӑн ансамбль пур, эп хам юрӑҫ пулнӑ, педагог та тӗрӗссипе каласассӑн. Мухтанса ларса мар, эп ӑна пӗтӗм кӑмӑлтан калатӑп, чӑнах та. Паянхи кун тата ҫынна мӗн кирлӗ? Юратнӑ ӗҫ, юратнӑ ӗҫ, ҫемье, ача-пӑча, студентсем. Вот ҫакнашкал эпир пурӑнатпӑр. Апла пулсассӑн эсир телейлӗ. Эпӗ телейлӗ, паллах. Сирӗн телейшӗн эпир те чунтан савӑнатпӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, Августа Уляндина шӑрантаракан юрра итлесе пӑхар-ха. Калаҫ манапа савни, калаҫ санӑн чуна уҫӑсӑм килет. Ҫак уйӑхлӑ та ҫутӑ каҫ пӗр сана ҫеҫ савассӑм килет. Хӑнлана мана савни, хӑнлана пӗр санапа ҫеҫ пурӑнас килет. Пуш-пуша сана сӑр ҫуратӑм мана. Ҫӑлтӑрлӑ та тутлӑ каҫ ман ытамра чӗре ҫеҫ кӗтет. Хӑналана мана савни, хӑналана пӗр санапа ҫеҫ пурӑнас килет. Пуш-пушӑ сана сӑр ҫуртӑм, мана кантӑк ҫути сана ҫеҫ чӗнет. Алӑсем сана ҫеҫ астӑваҫҫӗ. Алӑсем пӗр саншӑн тунсӑхлаҫҫӗ. Алӑсем сана ҫеҫ ыталаҫҫӗ. Ачашлаҫҫӗ, астӑваҫҫӗ. Ир пулсан кӑларӑма малаллах тӑсатпӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн тӗпелте чӑваш халӑх артистки, филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ, искусствӑсен факультечӗн доценчӗ Августа Васильевна Уляндина. Августа Васильевна, эпӗ палӑртса хӑвартӑм, искусствӑсен факультечӗн доценчӗ тесе. Чӗре суйланӑ, чун суйланӑ факультетра миҫе ҫул тӑрӑшатӑр? Мӗнле ҫакӑнта ӗҫлеме вырнаҫрӑр? Мӗнле лекме тӳр килчӗ? Питӗ интереслӗ ыйту, чӑнах та тӗрӗссипе каласан, 20 ытла ҫул. 20 ытла ҫул хам та сисмесӗр ҫавӑн чухлӗ вӑхӑт иртсе те карӗ. Педагог пулма шутламан та, паллах, университетра ӗҫлетӗп тесе шухӑшламан та. Тӑхӑр пилӗккӗмӗш ҫулта пулӗ пирӗн Валерий Афанасьевич Важоров питӗ пысӑк музыкант пулса, дирижер пулса пирӗн оперӑпа балет театрӗнче ӗҫлесе ӗнтӗ. Ҫав пирӗн Чӑваш патшалӑх университетӗнче ун чухне кафедра ҫеҫ искусствӑсен кафедрине уҫса. Эп вӗренсе ҫеҫ килнӗ Чӑваш Ен ансамбльте хам юрлатӑп. Хам та юрлама вӗренсе ҫитмен-ха. Вот вӗсем вара ҫавӑн чухне ҫамрӑк педагогсене шыраса ҫӳренӗ пирӗн Чӑваш Шупашкарта ӗнтӗ. Вара вӗсем Юрий Павлович Григорьевпа Юрий Павлович пирӗн питӗ паллӑ композитор педагог вӑл та ҫак пирӗн факультетра ӗҫлесе халӗ ӗҫлемест-ха ӗнтӗ пенси ҫине карӗ. Вӗсем ман патне ҫитсе лекрӗҫ те калаҫҫӗ Августа Васильевна теҫҫӗ, атьӑр-ха мӗне пирӗн кафедрӑна ӗҫлеме, халӑх юррисене вӗрентекен пире кирлӗ теҫҫӗ. Эп калатӑп, эп пымастӑп. Мӗншӗн? Эп хам та юрлама вӗренсе ҫитеймен-ха, студентсемпе ӗҫлеме мӗнле-ха унта тесе. Ҫук, мана тӗрӗссипе каласан ҫиломах тейӗпӗр. Ҫапла, ҫапла илсе карӗҫ. Вара эпӗ хуллен-хуллен ӗҫлеме хӑнӑхрӑм. Эп кӑна каласа хӑварма та пултаратӑп. Пӗрремӗш уроксене эп хам кайма хӑраттӑмччӗ. Алӑксене уҫаттӑмччӗ те студентсенчен хам хӑраттӑмччӗ пулмалла, вӑтанаттӑмччӗ. Мӗншӗн тесессӗн ман пӗр студенчӗ хамран ултӑ ҫул аслӑ пулса. Ун пекки те пулать. Ун пекки те пулнӑ. Вӑл питӗ ҫакнашкал хастар хӗрачаччӗ, капла та сӗтел ҫине ҫапма та пултаратчӗ. Хӑш-пӗр чухне вахтӑра мана ключ памаҫҫӗ те ҫӑраҫҫи, тӗрӗссипе каласассӑн. Август Васильевна, час хамах кайса илеп, тетчӗ. Август Васильевна ключ памалла, алӑка уҫса памалла. Эп ун хыҫҫӑн ҫӳретӗп ӗнтӗ. Кунта вахтӑра ларакансем калаҫҫӗ, сирӗн кунта хӑшӗ студенчӗ, хӑшӗ педагогӗ тесе ыйтатчӗҫ. Ҫавӑн пекки пулнӑ. Эп унта питӗ кулса, кӑмӑлпа ас, вӑхӑта аса илетӗп. Ҫапла хуллен-хуллен ҫулсем иртсе карӗҫ. А малтанах эпӗ мӗн, ну кӑштах ӗҫлесе пӑхатӑп та, мана кирлех те пулмасть пуль тесе шутланӑччӗ. Анчах ҫулсем иртнӗ май мана килӗше пуҫларӗ. Чир пулса кайрӗ. Чир пулса кайрӗ. Эп паянхи кун та вӑл университетсӑр пурнаймастӑп. Эп пурнаймастӑп студентсамсӑр, тӗрӗссипе каласассӑн, пӗлместӗп, вӑл чир чӑнах та. Августа Васильевна, эсир хӑвӑр пӗлӳ ӑҫта илнӗ? Эпӗ хам Чулхулара, Чулхулари консерваторинче вӗренсе тухнӑ. Питӗ маттур та тараватлӑ педагогсем панче. Вырӑссем ӗнтӗ, паллах, вот школа русского народного пения тесе калатчӗҫ. Эп вара кунта Шупашкарта тӑхӑрвун улттӑмӗш ҫулта вӗренсе пӗтерсе килтӗм те чӑваш юррисене юрлама пуҫларӑм. Мана хӑш-пӗр чухне професси шайӗнче ӗҫлекенсем те калатчӗҫ, «Ой, Августа, эсӗ чӑвашла юрламастӑн, эсӗ вырӑсла юрлатӑн тесе калатчӗҫ мана. Эп калатӑп, но манӑн шкулӗ вырӑссен-ха та, анчах та вӑл мӗнле калас та, эп вӗт-ха шкул илнӗ, у меня есть школа тесе калаттӑмччӗ, вот вокальная школа ӗнтӗ тӗрӗссипе каласассӑн. Вот халӗ вара хама май вӗсен шкулӗпе чӑваш юррисене майлаштарса халӗ хамӑн шкул пулса карӗ пуль ӗнтӗ. Ҫапла. Августа Васильевна пурнӑҫ ҫав тери хӑвӑрт утӑмпа пырать тесе калас килет. Акӑ мӗнле савӑнмалла тӗрлӗ музыка шкулӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Шкул саккипе сывпуллашсассӑнах профессионалсем теме пулать, ҫав тери вӑйлӑ саслӑ ачасем, студентсем пулса тӑраҫҫӗ. Сирӗн факультета вӗренме кӗме йывӑр-и? Пирӗн хисеплӗ телекуравҫӑсем, тен, шӑпах та шкул ачисем, ашшӗ-амӑшӗ сирӗн факультета ярасшӑн пулӗ хӑйсен ачисене. Ой, тавах ку ыйтушӑн, Мария. Тӗрӗссипе каласассӑн, хальхи вӑхӑтра пирӗн сцена питӗ ҫамрӑкланса карӗ. Вот малтанхи ӗмӗрте тӗрӗссипе каласассӑн, сцена ҫине вӗренмесӗр, дипломсӑр професси шайӗнчи мар артистсем пачах та тухайман тӗрӗссипе каласассӑн. Ман шутпа ку тӗрӗс. Ку тӗрӗс те, тен тӗрӗс те мар. Хальхи паянхи кун эп ҫакна ҫапла шаккаса калаймастӑп. Эпир вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн музыка училищи тата консерватори пӗтернӗ хыҫҫӑн 25 ҫулта пулнӑ ҫын ҫеҫ тухнӑ сцена ҫине. Эпӗ хам та 25 ҫулта ҫеҫ тухнӑ. Хальхи ҫамрӑксемпе калаҫсассӑн калаҫҫӗ, ку ватӑлса та кайнӑ тесе. Мускавра калаҫҫӗ, 25 ҫултан коллективсене илмеҫҫӗ. Ҫын уже ватӑлса кайнӑ тесе. Тӗрӗссипе каласассӑн. Те лайӑх, те япӑх, паянхи кун эп ӑна татса калама пултараймастӑп. Анчах та хальхи ҫамрӑксем, ҫамрӑк сцена тесессӗн ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн халь пирӗн питӗ нумай студисем, кружоксем. Ачасем шкулта вӗреннӗ вӑхӑтрах вокал уйрӑмне те, ну, паянхи кун вокал пирки калаҫатпӑр ӗнтӗ, хам юрӑҫ пулнӑ май. Ҫапла ведь. Ҫавӑнпа та питӗ нумай студисем, питӗ чаплӑ та маттур педагогсем, ҫавӑнпа та ачасем юрлаҫҫӗ тӗрӗссипе каласассӑн. Пирӗн факультета хӑш-пӗр чухне уже юрӑҫ пулнӑ та вӗсем. Вӗсене кӑштах кӑна майлаштарса ямалла тейӗпӗр ӗнтӗ. Ҫавӑн пек студентсем килеҫҫӗ. Но хӑш-пӗр чухне ытларах ӗнтӗ мана хампа та ман илес килет чӑвашла калаҫма пӗлекен ачасене, студентсене мӗншӗн тесессӗн чӑваш чӗлхине манӑн тытса пырас килет. Вӗт-ха юрӑҫсем, совӗҫсем эпир искусство ҫыннисем кӑна тӗрӗссипе каласассӑн ҫакна йӗркелесе тытса пыма пултаратпӑр. Урӑх професси шайӗнче ӗҫлекен ҫынсем вӗт-ха ун ҫинчен шутламаҫҫӗ вӗсем тӗрӗссипе каласассӑн. Ҫавӑнпа та хулара пурӑнаканнисем ытлах чӑвашла пӗлмеҫҫӗ, ҫавах та пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ялтан килнисем, вӗсен, паллах, кружоксем пулман, студисенче вӗсем ӗҫлемен. Анчах та вӗсен чунӗ урӑхла. И вӗсене питӗ юрататӑп тӗрӗссипе каласассӑн. Чӑвашла калаҫма пӗлнишӗн юрататӑп. Вӗсемпе ӗҫлеме, паллах, ҫӑмӑлах мар. Ман вӗсене калаҫма вӗрентес пулать. Ман вӗсемпе юрлама вӗрениччен утма вӗренес пулать. Калаҫма вӗренес пулать, сывлӑх сунма вӗрентес пулать-ха вӗсене. Кайран вара ҫеҫ юрӑ ҫине куҫса хуллен, хуллен, хуллен тесе калӑпӑр. Халӗ, паллах, юрӑсем питӗ нумай. Анчах та, мӗнле калас та ӗнтӗ, пирӗн фонограммӑсем халь интернетра питӗ нумай. Эп чӑваш юррисем пиркисем каламастӑп, Раҫҫей шайӗнче юрлакан юрӑсене пурте пӗр пек юрӑсене юрлаҫҫӗ. Пирӗн халь ҫапла индивидуальный ҫынсем те юлман, сассисем те. Вара питӗ ҫакнашкал ачасене тупас килет, хӑйсен сассисем. Никама та копировать тумаҫҫӗ. Ах, чӑваш сӑмаххисем хама та ҫитмеҫҫӗ халӗ, тӗрӗссипе каласассӑн. Самородоксем. Аха, никам пек те вӗсем ан пулччӑр, самородки вот хӑйсем, хӑйсем. Питӗ ҫавсене туптас килет, тӗрӗссипе каласассӑн. Ӗмӗтлӗ ҫын ҫунатлӑ теҫҫӗ. Августа Васильевна пӗтӗмпех пулать. Манӑн сире чунтан тав тӑвас килет. Паянхи ире пирӗнпе пуҫланӑшӑн ӑнӑҫлӑ кун, ӑнӑҫлӑ вӗренӳ ҫулӗ сунатӑп сире. Сирӗн ушкӑн кунран-кун чечекленсе, ӳссе, ҫӗкленсе пытӑрччӗ. Сывпуллашнӑ май эсир пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунатӑр-ши? Ай, Мария, мӗн сунасшӑ ӗнтӗ? Телейлӗ пулӑр, сывлӑхлӑ пулӑр. Юратӑр, ҫавӑк ҫеҫ. Ҫаксем пулсассӑн эпир пурте телейлӗ. Ҫапла. Тата паллах, Августа Васильевна пек ума лартнӑ тӗллевсене кун ҫути кӑтартма тӑрӑшӑр. Ҫапла вӗт? Ҫавӑн пек, Мария. Тав сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫак сехете пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн. Сывпуллашмалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Эсир ир пулсан кӑларӑма пӑхрӑр. Ҫак кӑларӑма эпӗ, Мария Самделова, ертсе пытӑм. Ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп. Пирӗнпе пӗрле кашни кун, кашни ире пуҫлар. Чипер туссем!